Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Parittadhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Parittadhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Parittadhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammā. Ye santasantacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇā vevaṭā, ete ayanto devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano yaṃ tumhehi kataṃ puññaṃ sabba sādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā pamādarahitā hontu ārakkhasu visesato sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakanakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappadīpi-accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu devatā. Etena saccavajjena sotthi te. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbagrahadosā sabbapāpamāraṃ sabbaupaddavā vinassantu etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ ti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ bhikkhavo bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Etena saccavajjena sotthi te. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbavamaṅgalaṃ sabbapāpamāraṃ sabbayupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ ti. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā manussādubbyikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ, tena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññasamādhinā, tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ mudhā, nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrasotthitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamaṃ, Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena sahāvassa dassanasampadāya. Tayassu dhammā jahitā sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā, abhavvo so tassa paṭicchā abhavvatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā chanda nibbanti dhīrā yathāyaṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Etena saccavajjena sotthi te. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbantarāyā sabbagahadosā sabbavamaṅgalaṃ sabbapāpamāraṃ sabbayupaddavaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ ti. Yaṃ mahākassapatthero parittaṃ munisandhikā, sutvā tasmiṃ ṭhāne evāyahosi nirupaddavo. Bojjhaṅgavalasaṃyuttaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāvetena kho pana samayena āyasmā mahākassapo pipphaliguhāyaṃ viharati. Āvādīko hoti dukkhito valla gilāno. Atha kho bhagavā sāyaṇhasamayaṃ paṭisallānā vuṭṭhito. Yenāyasmā mahākassapo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā paññatthe āsane Nisajja kho bhagavā āyasmaṃ mahākassapaṃ etadavoca: Kaccipe Kassapa, khamaniyaṃ kacci yāpaniyaṃ kacci dukkhā vedanā paṭikkamanti no abhikkamanti, paṭikkamosānaṃ paññāyati no. Na me bhante khamaniyaṃ na yāpaniyaṃ, vālla me dukkhā vedanā abhikkamanti no paṭikkamanti, abhikkamosānaṃ no paṭikkamoti. Satthi me Kassapa bojjhaṅgā mayā sammadakkhātā bhāvitā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katame sattā satisambojjhaṅgo kho mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya nibbānāya saṃvattati. Dhammavicayasambojjhaṅgo kho Kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Vīriyasambojjhaṅgo kho Kassapa mayā sammadakkhāto abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Pītisambojjhaṅgo kho Kassapa mayā kkhato bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya. Passaddhisambojjhaṅgo kho Kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Samādhisambojjhaṅgo kho mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya. Upekkhāsambojjhaṅgo kho Kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ime kho Kassapa satta bojjhaṅgā mayā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya. Taggabhagavabojjhaṅgā, taggasugata-bojjhaṅgāti. Idamavoca bhagavā. Attamano āyasmā bhagavato bhāsitaṃ abhinandi. Vuṭṭhā hi cāyasmā mahākassapo tamhā tathā pahīno cāyasmato mahākassapassa so ābādho ahosīti. Etena saccavajjena sotthi te. Sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbagahadosā sabbavamaṅgalaṃ sabbabhayupaddavā vinassantu etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ ti. Thero'yaṃ girimānando ānandattherasantikā sutvā tasmiṃ ṭhāne evāyahosi nirupaddavo dasasaññopasaññuttaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ bhagavā Sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa. Tena kho pana samayena āyasmā Girimānando ābādhiko hoti dukkhito bāḷhagilāno. Atha kho Ānando yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā Ānando bhagavantaṃ etadavoca: Āyasmā bhante Girimānando ābādhiko dukkhito bāḷhagilāno. Sādhu bhante bhagavā yenāyasmā Girimānando tenupasaṅkamatu anukampaṃ upādāyāti. Sace kho tvaṃ Ānanda Girimānandassa bhikkhuno upasaṅkamitvā bhāseyyāsi. Ṭhānaṃ kho panetaṃ vijjati yaṃ Girimānandassa dasasaññā sutvā so ābādho ṭhānaso paṭippasambheyya. Katamo dasa? Aniccasaññā, anattasaññā, asubhasaññā, ādīnavasaññā, pahānasaññā, virāgasaññā, nirodhasaññā. Sabba loke sabbasaṅkhāre so aniccasaññā ānāpānasatīti. Katamā cānanda aniccasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati: rūpaṃ vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccanti. Iti imesu pañcupādānakkhandhesu viharati. Ayaṃ vuccatānanda aniccasaññā. Katamā cānanda anattasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati: cakkhuṃ rūpaṃ anattā, sotaṃ anattā, saddā anattā, ghānaṃ anattā, gandhā jivhā anattā, rasā anattā, kāyo phoṭṭhabbā anattā, mano anattā, dhammā anattāti. Iti imesu casuvajjattikabāhiresu āyatanesu anattānupassī viharati. Ayaṃ vuccatānanda anattasaññā. Katamā cānanda asubhasaññā? Idhānanda bhikkhu imameva kāyaṃ uddhaṃ adho kesamatthakā tacapariyantaṃ pūraṃ nānappakārassa asucino paccavekkhati. Atthīmasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjā vakkaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ matthaluṅgaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā. Iti imasmiṃ kāye asubhānupassī viharati. Ayaṃ vuccatānanda asubhasaññā. Katamā cānanda ādīnavasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati: Bahu dukkho kho ayaṃ kāyo, bahu ādīnavo iti imasmiṃ kāye vividhā uppajjanti, seyyathīdaṃ: cakkhurogo, sotarogo, ghānarogo, jivhā kāyarogo, sīsarogo, kaṇṇarogo, mukharogo, dantarogo, kāso sāso pināso ḍaho jaro kucchirogo pakkhandikā sūlā visūcikā kuṭṭhaṃ gaṇḍo kilāso soso apamāro daddukaṇḍukacchurakasā vitaccikā madhumeho aṃsā piḷikā bhagaṇḍalā pittasamuṭṭhānā āvādā semhasamuṭṭhānā vātasamuṭṭhānā āvādasannipātikā āvāda utuparināmajā visamaparihārajā āvādā opakkamikā āvādā kammavipākajā āvādā sītaṃ uṇhaṃ pipāsā ucchāro passavoti. Iti imasmiṃ kāye ādīnavānupassī ayaṃ vuccatānanda ādīnavasaññā. Katamā cānanda pahānasaññā? Idhānanda bhikkhu uppannaṃ kāmavitakkaṃ nādivāseti pajahati vinodeti vyanthikaroti anabhāvaṃ. Uppannaṃ vyāpādavitakkaṃ nādivāseti pajahati vinodeti vyanthikaroti anabhāvaṃ. Uppannaṃ vihiṃsāvitakkaṃ nādivāseti pajahati vinodeti vyanthikaroti anabhāvaṃ. Uppannupphanne pāpake akusale dhamme nādivāseti pajahati vinodeti vyanthikaroti anabhāvaṃ. Ayaṃ vuccatānanda pahānasaññā. Katamā cānanda virāgasaññā? Idhānanda bhikkhu mūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati: Etaṃ santaṃ etaṃ paṇītaṃ yadidaṃ sabbasaṅkhārasamatho sabbupādhipaṭinissaggo taṇhakkhayo virāgo. Ayaṃ vuccatānanda virāgasaññā. Katamā cānanda nirodhasaññā? Idhānanda bhikkhu rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati: Etaṃ etaṃ paṇītaṃ yadidaṃ sabbasaṅkhārasamatho sabbupādhipaṭinissaggo taṇhakkhayo nirodho nibbānanti. Ayaṃ vuccatānanda nirodhasaññā. Katamā cānanda sabbaloke anabhiratisaññā? Idhānanda bhikkhu ye loke yūpāyūpādānā cetaso adhiṭṭhānābhinivesānusayā te pajahanto viramati na upādiyanto. Ayaṃ vuccatānanda sabbaloke. Katamā cānanda sabbasaṅkhāresu aniccasaññā? Idhānanda bhikkhu sabbasaṅkhārehi acchīyati harāyati jiguccati. Ayaṃ vuccatānanda sabbasaṅkhāresu Katamā cānanda ānāpānasati? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā nisīdati pallaṅkaṃ ābhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukhaṃ petvā so sato va assasati sato passasati dīghaṃ vā passasanto dīghaṃ mīti pajānāti dīghaṃ vā passasanto dīghaṃ passasāmīti rassaṃ vā assasanto rassaṃ assasāmīti pajānāti rassaṃ vā passasanto sāmīti pajānāti sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissāmīti sabbakāyapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati pītipaṭisaṃvedī assasissā pītipaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati sukhapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati sukhapaṭisaṃvedī mīti sikkhati cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī assasissāmīti cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī passasissāmīti passambhayaṃ cittasaṅkhāraṃ assasissāmīti passambhayaṃ cittasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati cittapaṭisaṃvedī sikkhati cittapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati abhippamodayaṃ cittaṃ assasissā abhippamodayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati samādahaṃ cittaṃ assasissā samādahaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati vimocayaṃ cittaṃ mīti sikkhati vimocayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati aniccānupassī assasissā aniccānupassī passasissāmīti sikkhati virāgānupassī assasissāmīti virāgānupassī passasissāmīti sikkhati nirodhānupassī assasissāmīti nirodhānupassī passasissāmīti sikkhati paṭinissaggānupassī sāmīti sikkhati paṭinissaggānupassī passasissāmīti. Ayaṃ vuccatānanda ānāpānasatīti. Sace kho tvaṃ ānanda girimānandassa upasaṅkamitvā imā dasa saññā bhāseyyāsi. Ṭhānaṃ kho panetaṃ vijjati yaṃ girimānandassa bhikkhuno imā dasa saññā sutvā so āvādo ṭhānaso paṭippasambheyya. Atha kho āyasmā bhagavato santike imā dasa saññā uggahetvā yenāyasmā girimānando tenupasaṅkami. Āyasmato girimānandassa imā dasa saññā abhā āsi. Atha kho āyasmato Girimanandassa dasasaññā sutvā so ābādho ṭhānaso paṭippasambhī. Vuṭṭhā hi cāyasmā Girimanando tamhā tathā pahīno cāpanāyasmato Girimanandassa so ābādhā ahosī. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbantarāyā sabbagahadosā sabbavamaṅgalaṃ sabbapāpamāraṃ davavinassantu etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ ti. Sabbītiyo vivajjantu soko rogo vinassatu mā te antarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Ti.